Þátturinn unnin í samstarfi við Hveragerðisbæ. Nú ætlum við að fara niður á Hveragerði og skoða okkur aðeins þar. Fyrstu kynni mín af Hveragerði var þegar ég var lítill. Það voru að sjálfsögðu gróðurhúsin og svo það var Eden og Mikaelsen og svo aparnir. Ég var orðinn hálf fullorðinn þegar ég fékk að vita það að fyrsti apinn hjá Eden hefði verið vélapi. Hann setti pening í og þá hreyfði hann sig eitthvað. En Mikaelsen, hann var með 2 lifandi aftur. En á þessum tíma fyrir mig þá var þetta allt saman snarlifandi. Þeir hoppuðu og skoppuðu og ég gerði engan greinarmun á þessu. En við förum niður í bæinn og ég ætla að biðja ykkur að taka eftir því hvað þetta er fjöllin, hvernig þau svona umkring, liggja utan bæinn. Hann er svo ótrúlega vel staðsettur og ég held að þetta sé einn af fáu bæjónum þar sem að vegurinn liggur fram hjá bænum ekki gegn, en það er samt töluvert traffík inn í bæinn. En það hefur hann upp á ótrúlega margt að bjóða. Jæja, þá erum við komin að fyrstu byggingunni sem ég ætla að fjalla hérna og ég ætla að taka út alla neikvæðni bara strax. Ég getur svo verið jákvæð á eftir. Þetta er verslunarhúsnæði, það er kjallari undir þessu húsi sem við horfum á hérna. Þetta er verslun á neðri hæðinni þar sem sjónsteypan er og svo er hótel á efri hæðinni. Ég veit ekki alveg miðað við Hveragerði eins og þetta er hlýlegur og fallegur bær með öllum húsunum. Þetta er ekki mín ella allavega þessi gerð af húsum. Og nú veit ég að einhverjir arkitektar urlast upp og það er allt í lagi eins og ég er alltaf að segja. En sko, þessi sjónsteypa finnst mér, ég kan segja bara alveg svo þessi grái litur, mér finnst það bara einfaldlega ekki fallegur. Og mér finnst eins og húsið það sé ekki búið. Aðeins að nefna dæmi það á eftir. Ofan að þetta koma svo venjulegir gámar sem búið að klæða. Ég held að við getum í arkitektúr í dag, ég veit að minimalismin er inn og gengur vel, en við þurfum að brjóta þetta meira upp. Þetta er einsleitt, þetta er ekki hlýlegt, þetta er alveg í andstöðu við allt sem við erum að upplifa í Hveragerði í dag. Hitann og gróðurhúsin og allt þetta fallega sem er hérna. Þið getið seint fengið mig til að segja að þetta sé fallegt hús. Og ég ætla að nefna bara lítið dæmi. Nýlega, það er ekki langt síðan að var byggt hús í Kaupmannahöfn sem var svona stjarnfræði hús. Svo gæst komið inn og skoða plánetur og allt það. En utan á húsinu, svona svolítið sérstakt hús, sívallt og þar var það klætt með múrsteini, 2 gerðum. Þeir voru munstraðir saman, guli múrsteinin og rauði múrsteinin. Hluti af þessu var hins vegar svona sjónsteypa á húsinu líka. Krakkar sem komið þarna, eða unglingar, komið þarna gaggjart til þess að skemma með spreybrúsa. Þau voru búin að spreyja neðri hlutan eins og þennan hérna út. Hitt efnið, það er að segja múrsteinarnir, báru þau meira þess að virðingu fyrir og sáu að það var einhvern veginn búið að klára húsið. Það var ekkert spreyjað þar, það var bara á þessum fleti, af því að þau hafa haldið sjálfsagt að þetta væri bara færi svo undir múrstein og endanum, ætti að skemma þetta, en þau litu á þetta sem hálfklára, þetta var ekki fullbúið og það geri ég líka. Það er svolítið erfitt að vera að ræða þetta líka þegar hönnuðirnir og aðrir geta ekki varið sig, en þetta er bara mín skoðun og ég þreytist aldrei á að segja það. Það er ekkert víst að allir séu sammála þessu og sumum finnst þetta fallegt. En eins og ég sagði áðan, bara þessi grái litur þarna, það er hægt að setja lit í steypuna og aðeins að skerpa á honum kannski. Ég myndi held ég aldrei kaupa mér svona málingu á íbúð hjá mér eða nota þennan lit nokkurs staðar. Ég myndi hafa hann aðeins ljósari eða aðeins dekkri.
En bara það að kalla þetta sjónsteypu, finnast þetta náttúrulegt, það er nákvæmlega ekkert náttúrulegt við þetta. Því þetta er steinsteypa gerð af manna höndum. Þetta er ekki sem við erum að grafa upp eins og Stuðlaberg eða neitt svoleiðis. En mín skoðun. Svo dettum við inn í hérna pínlítinn garð. Það þarf ekki mikið til fyrir krakkana. Ég var að horfa að krakka hér áðan vera að leika sér. Það er alveg endalaust gátt þau frílað í þessum litlu stöllum hérna. Þetta er einhvers konar steinn og svo er sett í þetta mjúk horn yfir eins og við erum að nota í sundlega botna og fleira. Game of Thrones sætið þarna mætt, allri sinni stærð. Fuglahótelið hér á hérna trjádrumbunum og alls konar listaverk hérna inn á milli. Þetta er bara á þessum eina staðum, leið þú kemur hérna inn í bæinn, að þetta er svona dæmi þessi, eins og ég upplifi þetta vinalega heit hérna í Hveragerði. Það er einhvern veginn, tíminn hægir á sér hérna og svona allir afslappaðir. Þá erum við komin hérna í hjarta Hveragerðis og þetta svæði sem við erum á hérna, þetta er í miðjum bænum. Út frá þessu byrjar öll byggðin vegna hitans sem hérna er. Og ég ætla að leyfa mér að segja það að þetta er einsdæmi á heimsmælikvarða þar sem við erum að sjá hérna að vera vitni að. Og það er hvergi nokkur staðar svona hverasvæði inn í miðjum bæ sem er virt nokkur staðar í heiminum. Þannig ég hvet alla til að koma hérna og skoða þetta einstaka svæði. Þetta er alveg urmulla hverum hérna. Við erum með hér, ég held að hann hafi heitið mannskaðahver. Hér féll maður í hver í aftaka veðri fyrir mörgum árum síðan og lést síðan af brunasárum. Það er nú svona eina skrásetta held í slysi sem hefur verið hér alvarlegt. Við erum með borholu hér niður frá sem að rýkur úr. Hér eru hverir sem að gjósa annað slagið. Við erum með hver hér sem að heitir Ruslahver og aðeins að segja ykkur frá því að þetta hverasvæði hérna, það virðist, og nú er ég kannski vonandi að ekki segja neina vitleysu, það virðist vera tengt við Heklusvæðið. Því að áður fyrr þá hentu menn, þetta var mjög djúpur hver og fínn hérna, menn hentu öllu rusli hérna í. Og það verður að segjast eins og að karma er til vegna þess að allt sem var búið að moka hér í, að járnadrasli og öllu mögulegu, 47, þá gís Hekla og þar er einhvers konar tengsl þar á milli sem ég kann ekki að nefna, nema það að hverinn gengur berserksgang og gubbar öllu því sem hann var búinn að fá yfir umhverfið hérna í kring. Þannig að takið eftir, ef maður gerir eitthvað sem maður á ekki að gera, maður fær það í hausinn aftur. Það er engin hætt á öðru. 2008 já, í jarðskjálftunum miklu, þá verða mikla breytingar hérna og vatni hverfur úr þessum stóru hverum sem eru hér allt kring. En svo ég fengi að vita núna að það virðist vera að þetta sé aðeins að koma upp aftur krafturinn. Hins vegar hafa orðið breytingar hér í kring alls staðar út af þessum jarðskjálftum sem hafa áhrif á allt. En að byggja upp þetta svæðið, hérna til hliðar förum við, þar eru 3 götur, þar voru listamenn sem byggðu þar nánast fyrst, þetta voru árin eftir stríð, þarna voru myndlistamenn, tónlistamenn, rithöfundar og bara fullt af listafólki og þau bjuggu þarna, þetta var tiltölulega ódýrt, menn höfðu kannski kennslu með eða einhvað aukastarf, en það var tiltölulega ódýrt að búa þarna, vatnið var leitt héðan eins og það er gert í dag úr hverasvæðinu hérna í húsin, þannig að það kostaði ekkert að kynna þau. Þannig að við löpum aðeins í þær götur og eftir og rétt til að kíkka á hvar þeir voru. En þeir voru þarna alveg fram til 1970 og þetta voru nokkrar af þekktustu listamönnum landsins. Ég ætla aðeins að segja ykkur hérna, ég er nú bara að lesa upp að því ég hef nú ekki mikið minni. Þetta listafólk sem var hérna bara svona
smá brot af því voru Jóhannes úr Kötlum, Kristmann Guðmundsson, Kristján frá Djúpalæk, okkar skáld frá Akureyri, Gunnlaugur Skeving, Ríkharður Jónsson og Ingunn Bjarnadóttir tónskáld. Þetta er örlítið brot bara, en svona mest af þessu þekktasta listafólki okkar, það bjó hér á þessu svæði nefnilega þennan tíma. Já, árum komin hérna í fótabað. Þetta er yndislegt, yndislegt. Sjóðandi heitt og fínt. Ég hvet alla til að koma hérna og skoða þetta. Þetta er hverra mínútu virði að labba hér svæðið og upplifa þetta. Þetta er bara... Ég er alltaf að lenda í svona stöðum sem er svona núvitund. Það er bara, það stoppar allir tíminn. Við erum komin hérna núna í þetta hverfi sem að listamennirnir sem ég var að tala áðan bjuggu í. Þetta er sem sé miðjugatan og svo er gata hérna og gata til vinstri. Við ætlum að labba hérna og skoða aðeins, kíkka hérna niður götuna, en að öðru leyti þá munum við skoða þetta bara með drónamyndum. Ég þekki ekki alveg hver og einn bjó, en ef þið farið hingað þá er þetta að fara svona sýningar eða kynningarferðir bæinn og það sem fólki er bent á hver og einn bjó í þessum húsum. Það er búið að rífa flest af þeim og byggja ný, þannig ég ætla ekki að hætta mér út í neitt svo ég segi enga vitleysu. En þetta er það hverfi sem að tengdist fyrst háhitasvæðinu þarna sem er í miðju bænum og lagnirnar lágu hingað. Þá erum við komin hérna aðeins neðar í götunni og eins og þið sjáið þá eru skilti á húsunum og nöfn þeirra sem bjuggu hérna í. Hér var til dæmis Kristján frá Djúpalæk frá 1950 til 61. Dvalarheimilið hérna kaupir þessi hús og þetta er notað að megninu til sem íbúðir fyrir dvalarheimilis skjólstæðinga. Og þetta er sem sé, ég má segja að það er grund sem að rekur þetta ásamt fleiri heimilum. Þannig að hérna, en já, ef þið labbið hér að þá er þetta merkt megnið af þessu og nöfnin á þeim sem að bjuggu hérna. Skulum við aðeins kíkja hérna á, við erum með nokkur hús hérna í smá radíus, við erum með íþróttahús Hvergerðinga hérna fyrir neðan. Svo erum við með Egilsstaðir, gamalt hús sem var byggt í kringum 1930. Þetta var barnahæli og skóli og var svona byggt að erlendri fyrirmynd, er handverkshús í dag. Og svo fyrir aftan mig þá erum við með grunnskólan hérna. Það er doktor Maggi sem teiknar þetta hús. Og ég verð bara að segja það að þetta hús er, þó þetta sé svona stíft að þá er þetta fallegt hús, þetta passar vel við húsin sem fyrir eru og er bara bænum til sóma. Þetta er svona, já, bara mjög fínt hús. Gatan sem liggur hérna í gegn, hún lá hér í gegn áður og við skulum taka eftir því að þeir hafi ekki hikað við að loka götunni og byggja yfir hana. Ég segi þetta að gefnu tilefni vegna þess að ég hef verið að vinna fyrir sveitarfélag þar sem skipulag hefur strandað á lokun á götu. Og ég held að menn þurfi ekkert að vera hræddir það. Umferð og mannlífið og allt, það finnur sér alltaf leiðir. Við ætlum svo að labba hér aðeins upp í það sem ég kalla listigarð hérna fyrir ofan og skoða aðeins þar. Þetta er ekki stórt svæði hérna, en þetta er alveg afskaplega fallegt og það er náttúrulega kyrrðin og róin. Þetta er svona, minnir maður svolítið á listigarðinn á Akureyri, bara aðeins minna. Blómabyggðin hérna, þetta er allt saman ræktað af blómaræktendum hér í Hveragerði.
sem sennilega sjá þetta og sitja niður og fjarlægja ef eitthvað skemmt. En takið eftir þér líka, við erum að koma úr íbúðabyggðinni, hún bara hérna rétt við og gegnum þennan garð hérna og svo bara náttúran hérna fyrir ofan. Og ég tek hattinn ofan fyrir þeim, hvernig þau tekst að byggja bæinn inn í náttúrunni án þess að eyðileggja umhverfið í kring. Ég veit það sem ég uppalinn, þar eru menn svolítið glannalegir oft, fara bara með jarðýtur, það hreinsað út, sléttað og gert. Göturnar kannski liggja ekkert í tengslum við landslagið, en hérna grær þetta svona saman og ég nefni þetta bara sem dæmi eins og við erum að fara til þess að Akureyri að nálgast Naustahverfi og ég kvíði því að við klúðrum því einhvern veginn að við náum ekki þessari tengingu eins og við erum að sjá hér upp í hlíðina. Það meira þess að hús þarna líka, þetta er ekki girðing sem að við förum bara úr einu hverfi í annað. Þetta grær svo skemmtilega saman, það svo mikil náttúra hérna alls staðar, alveg frá hverasvæðinu sem við vorum í áðan og svo í útjaðarinn og þegar þú kemur í hann þá eiginlega þú veist ekki alveg hvenær þú ferð út úr bænum og inn í hann. Og þetta eitthvað sem við verðum að læra að gera, að tengja okkur betur við náttúruna. Ekki bara okkar vegna heldur barnanna og þeirra sem eftir okkur koma og allavega ekki eyðileggja fyrir okkur neitt. Þá erum við komin út úr garðinum okkar og löpum hérna niður að Varmánni. Hér á þessum stað sjáum við rústir af ullarverksmiðju sem var byggð hérna 1902 til 14 held ég farið rétt með. Fossaflið var notað til að knýja vélarnar hérna og það var unnin ull hérna. Seinna meir og við löpum þangað á eftir, þá var reist rafstöð og stífla hér fyrir ofan. Þannig að það var hægt að ná ennþá meiri orku úr ánni heldur var gert á þessum tíma. En þetta svona gaman að þessu skuli vera haldið við eða þannig lagað að þetta skuli ekki vera eyðilagt. Það góð skilti hérna og merkingar og það víðast hvar hérna í Hveragerði og hægt að lesa sér til þetta nákvæmar en ég að tala hérna. Svæðið hérna náttúrulega algjör paradís bara. Bærinn bara hérna, við vorum að stíga út af umferðargötu. Þannig að þetta getur ekki verið fallegra og fossinn hérna upp frá líka. Þá erum við komin að sundlauginni í Laugaskarði og þetta ein af eldri sundlaugum landsins. Þetta 50 metra löng, 12 metra breið laug og hún var í langan tíma stærsta sundlaug landsins. Ég ætla að biðja ykkur að taka eftir því, hún byggð alveg hérna á milli hlíðana hérna í þessu skarði hérna sem niður. Og þetta svona gegnurrennslis sundlaug, þannig að það rennur vatni gegnum hana stanslaust. Sýrustigið alltaf það sama og það þarf ekki að nota klór eða neitt í hana, þetta bara heita vatni sem rennur hér í gegn. Hún var byggð fyrst 25 metra laug hérna og auðvitað voru þetta bara pollar til að byrja með en svo það árið 1938 sem að hérna 25 metra laugin var tekin í notkun og íslenska landsliðið það æfði hér alveg til 1966. Það má segja að Lárus Rist, sá mikli íþróttamaður, hann braut blað í sögunni hér, hann kom hér 1936 og stóð fyrir í raun og veru uppbyggingu hér og stuðlaði að þessu öllu. Hann okkur Akureyringar og góðu kunnur. Hann byrjaði sund yfir fjörðinn frá Akureyri að Vaðlaheiði í fullum sjómannsskrúða en klæddi sig úr á leiðinu og kláraði sundið svo í sundskýlu. 1963 þá farið að huga stærri sundlaug, gamla rifin hérna og byggt nýtt. Gísli Halldórsson, arkitekt, hann teiknar þessa nýju byggingu sem þótti náttúrulega og þykir bara enn afskaplega fallega, ekki síst staðsetningin á henni hérna á milli hverfanna því að þetta hlíðanna réttar sagt og svo þessi bogi sem gerir þetta allt svo skemmtilegt.
50 metra laug, hún ekki enn komin á Akureyri. Þá erum komin að veitingastað hérna ofar í ánni og enn þetta þessi fegurð hérna. Við erum með stífluna hérna fyrir neðan sem að hérna vatni var tekið í stokk niður í rafstöðina sem var svo byggt seinna heldur en ullarverksmiðjuhúsið sem ég var að tala um áðan. Lögmaðurinn og listafrömuðurinn Knútur Brún, hann lét byggja þessi hús hérna ásamt litlum smáhúsum hér fyrir ofan sem við ætlum að skoða eins og eftir. Ég get ekki látið hjá líða aðeins að nefna hérna, vera svolítið andstyggilegur, því ég nú er að fást við smíða líka samhliða hönnuninni. Það er bílaði hérna hurð og auðvitað ganga menn frá því bara almennilega þannig að hún bílar ekkert aftur. Þannig að það eru tekið þessi risajárn, boltar í gegn og þá á hundruðina að halda, það er bara svoleiðis. Engin fínsmíði þarna. Þá erum við komið hérna kirkjunni í Hveragerði og við erum hérna aftan við hana, við förum fram fyrir hana og eftir og kíkum aðeins á. Þessi kirkja er teiknuð 1967 af húsameistaraembætti ríkisins. Hún minnir pínulítið á Bústaðakirkju í Reykjavík og það er kannski ekki leiðum að líkjast því. Hún er líka teiknuð 1971, svipuðu tímabili, og af húsameistara ríkisins líka. Leifur Breiðfjörð myndlistarmaður hefur skreytt gluggana hérna, mikilli prýði og ég veit bara því miður komist ekki inn núna en eins og ég segi, ef þið eruð hérna, komið þið hérna og endilega fáið að kíkka og skoða þetta.